الله أكبر الله أكبر. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwani fid din rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam ini sekali lagi kita diberikan kesempatan, kesehatan dan kelapangan waktu sehingga kita dapat meneruskan kuliah maghrib kita. Seperti mana biasa, pada malam ini kita akan meneruskan kuliah fiqh, yang mana kita akan mempelajari hadis-hadis dan syarahnya di dalam kitab Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam. Kita masih mempelajari tentang Babul Masajid. Babul Masajid yaitu bab berkenaan dengan hukum-hukum yang berhubungan dengan masjid. Kita teruskan hadis berikutnya di dalam bab ini. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatalallahu al-yahuda attakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Muttafaqun alaih. Wa zada Muslim wan Nasara wa lahumā min hadisi Aisyah kanu idza mata fihim ar-rajulu as-salihu banaw ala qabrihi masjidan wa fihi ulaika syirarul khalq. Hadis ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qatalallahu al-yahuda attakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Allah memerangi kaum Yahudi yang mana mereka menjadikan kubur-kubur para nabi mereka sebagai masajid, tempat beribadat. Muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Dan Al-Imam Muslim rahimahullah menambah wan Nasara, dan kaum Nasara. Ini maknanya Allah memerangi kaum Yahudi dan Nasara yang mana mereka menjadikan kubur-kubur para nabi mereka sebagai masajid, sebagai tempat beribadat. Dan diriwayatkan juga oleh Al-Bukhari dan Muslim dari hadis Aisyah radhiyallahu anha, kanu idza mata fihimur rajulus salih banaw ala qabrihi masjidan. Mereka apabila meninggal lelaki soleh di kalangan mereka, maka mereka pun membina
masjid dikubur orang yang meninggal itu, yaitu orang yang dikatakan soleh. Mereka membina masjid, yaitu tempat untuk mereka beribadat, yaitu dikubur. Dan di dalam riwayat itu dinyatakan ulaika syirarul khalqi, mereka itu adalah makhluk yang paling buruk. Kita lihat apa yang disyarahkan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam. Qatalallahu al-Yahud, Allah memerangi kaum Yahud. Maknanya ialah Allah melaknat mereka dan menjauhi mereka dari rahmatnya. Telah ada hadis Aisyah di dalam kitab Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim bahwasanya Nabi SAW bersabda, la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Allah melaknat. Di dalam riwayat ini Allah melaknat. Riwayat yang kita bacakan tadi, qatalallahu al-yahud, Allah memerangi kaum Yahud. Maknanya di sini seperti mana dalam riwayat yang lain, la'anallahu al-yahuda wan nasara, Allah melaknat kaum Yahudi dan kaum Nasara. Mengapa Allah melaknat mereka? Kerana mereka menjadikan kubur para nabi mereka sebagai masjid, sebagai tempat beribadah. Qala Ibnu Abbas, kullu syai'in fil Qur'an qats fahuwa la'. Semua perkara di dalam Al-Quran yang lafaznya qats, maknanya ialah laknat. Ibnu Athiyah menyatakan qatalahumullah doa alaihim am li anwa'i syarr, yaitu doa ke atas mereka secara umum, secara am, berupa bentuk-bentuk kejahatan, yakni Allah Subhanahu wa taala mendoakan keburukan ke atas mereka. Kemudian ma yu'khazu minal hadis, apa yang kita boleh ambil dalam hadis ini? Riwayat yang pertama yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda sallallahu alaihi wasallam hampir wafat. Riwayat tersebut seperti mana yang kita bacakan tadi, qatalallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah memerangi, maknanya Allah melaknat kaum Yahudi yang menjadikan kubur-kubur para nabi mereka sebagai tempat ibadat. Riwayat yang pertama itu dinyatakan oleh Aisyah. Dinyatakan oleh Aisyah, di mana ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan sahabatnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yaitu ketika hampir wafatnya baginda sallallahu alaihi wasallam, laknatullah 'alal yahudi wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Allah melaknat kaum Yahudi dan Nasara yang menjadikan kubur-kubur para nabi mereka sebagai masjid, tempat beribadah. Maknanya Nabi memperingatkan umat ini agar tidak meniru
apa yang telah dilakukan oleh kaum Yahudi dan Nasara, yang mana Allah melaknat mereka kerana apa? Kerana mereka menjadikan kubur sebagai tempat ibadat. Kemudian riwayat yang kedua daripada Aisyah menyatakan, riwayat yang kedua itu, kanu idza mata fihimur rajulus salih banau ala qabrihi masjidan wa fi ulaika syirarul khalq. Mereka apabila meninggal orang soleh di kalangan mereka, mereka pun membuat masjid ataupun tempat beribadat di kuburnya. Berkata Aisyah, sesungguhnya Ummu Habibah dan Ummu Salamah ketika kedua-duanya menyebut kepada Rasulullah SAW tentang sebuah gereja yang mereka lihat di Habasyah, yang mana di dalam masjid itu terdapat tasawir, gambar-gambar. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, sesungguhnya apabila ada di kalangan mereka, yakni orang yang soleh meninggal, maka mereka pun membuat masjid ataupun tempat beribadah di kuburnya, dan terdapat gambar-gambar di situ. Mereka adalah makhluk yang paling buruk di sisi Allah pada hari kiamat kelak. Kemudian Syekh menyatakan bahwasanya di dalam hadis menyatakan haramnya meletakkan gambar di dalam masjid, terutama orang-orang yang dikatakan soleh, kerana fitnahnya adalah lebih besar dan lebih berbahaya. Dan sekiranya gambar-gambar itu berupa patung, itu lebih besar dosa dan fitnahnya juga amat besar. Dan ada kita lihat di dalam di setengah masjid, ada di dalam masjid itu ada gambar-gambar para ulama, yang mereka katakan para ulama, maka itu sesuatu yang tidak patutlah, tidaklah boleh mereka meletakkan gambar seperti itu di dalam masjid mereka. Kemudian hadis ini secara jelas memberi hukum tentang haramnya membuat masjid di atas kubur, membuat tempat beribadat di atas kubur. Jadi kalau ada sudah tanah perkuburan, kawasan perkuburan yang khusus di situ untuk dikebumikan orang-orang yang meninggal dunia, maka tidak boleh dibuat di situ masjid atau surau. Ataupun dinyatakan oleh Syekh sini, ataupun dikebumikan orang yang mati di dalam masjid, kerana sebab yang telah disebutkan tadi. Dan di dalam hadis ini dinyatakan oleh Syekh bahawasanya tidak sah solat di masjid-masjid tersebut yang ada di dalamnya kubur, atau yang ada di dalamnya patung-patung atau patung-patung gambar, kerana ia meniru
menyamai ibadah kepada patung berhala, seperti mana ada tegahannya tentang solat di kubur. Kemudian juga dalam hadis ini, sesiapa yang membina masjid di atas kubur ataupun di kubur, ataupun dikebumikan mayat di dalam masjid dan diletakkan gambar-gambar dan patung-patung di dalam masjid, maka dalam hadis itu menyatakan annahu min syiraril khalq, bahwasanya ia adalah makhluk yang paling buruk. Karena apa? Karena ia adalah penyebab utama berlakunya fitnah yang sangat besar, yaitu asyirku billah, mensyirikan Allah Subhanahu wa taala. Karena terutama mereka yang dikatakan soleh, orang yang soleh, apabila mereka dikubur, kemudian dijadikan tempat kuburnya itu untuk beribadat, maka kemungkinan besar mereka akan menunjukkan ibadat kepada orang soleh tersebut, seperti mana yang terjadi di zaman dahulu, umat-umat terdahulu, yang mana mereka pada mulanya hanya meletakkan gambar orang-orang soleh itu di kubur mereka. Apabila mereka melihat, merenung gambar-gambar tersebut, maka mereka kembali bersemangat, ataupun mereka lebih bersemangat untuk beribadat kepada Allah. Tetapi akhirnya syaitan yang begitu bersungguh-sungguh menyesatkan manusia ini, akhirnya mereka bukan lagi beribadat kepada Allah, tetapi mereka sudah menunjukkan ibadah kepada orang-orang soleh tersebut yang telah meninggal. Jadi segala jalan yang membawa kepada kesyirikan adalah diharamkan. Kemudian di dalam hadis ini juga bahwasanya membina masjid ataupun tempat ibadah di kubur dan meletakkan gambar-gambar di dalam masjid, ia merupakan amalan kaum Yahudi dan Nasara. Dan sesiapa yang melakukan perkara seumpama ini, berarti dia telah meniru mereka dan layak mereka mendapat ancaman azab yang setimpal, seperti mana di dalam hadis yang kita nyatakan tadi. Qala Syekhul Islam rahimahullah, sebab mengapakah Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang menjadikan masjid-masjid ini, membina masjid ini di atas kubur, yang mana ia banyak berlaku di kalangan umat-umat terdahulu, sama ada berlaku syirik terbesar akbar ataupun syirik yang kecil, ataupun jalan-jalan yang membawa seseorang itu kepada syirik. Jadi itulah makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang secara keras dan tegas melakukan ibadah di kubur ataupun membina masjid di kubur, kerana ia sudah terbukti apa yang berlaku di kalangan umat-umat terdahulu, yang mana mereka
telah melakukan kesyirikan, ataupun sekurang-kurangnya mereka telah melakukan perkara-perkara yang membawa kepada kesyirikan. Baik, kita beralih kepada hadis yang berikutnya di dalam bab al-masajid. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'atha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khailan faja'at bi rajulin farabatuhu bi sariyatin min sawaril masjid. Al-hadis muttafaqun alaih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengutus penunggang kuda. Faja'at birajulin farabatuhu bisariyatin min sawaril masjid. Lalu ia datang dengan membawa seorang, artinya tahanan, mereka telah menawan orang tersebut, lalu mereka mengikatnya di salah satu tiang, di tiang-tiang masjid. Hadis diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim. Yang dimaksudkan ialah lelaki yang diikat itu, seperti mana yang terdapat di dalam kitab, di dalam Sahih Al-Bukhari dan Muslim dan kitab-kitab yang lain. Lelaki itu ialah Sumamah bin Asal Al-Hanafi, di kalangan pemimpin suku Bani Hanifah. Dia setelah itu dia masuk Islam. Setelah itu dia masuk Islam. Kemudian apa yang dapat kita ambil dalam hadis ini? Seperti mana yang dinyatakan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam, boleh ataupun jawaz, boleh mengikat orang tahanan di masjid walaupun dia seorang kafir. Kalau ada musuh yang dapat ditangkap dan dia diikat di dalam masjid ataupun di salah satu sudut di masjid, maka itu suatu perkara yang dibolehkan. Kemudian dalam hadis ini juga menyatakan dalil tentang bolehnya masuk orang-orang musyrikin dan ahli kitab ke dalam masjid kerana ada hajat, seperti melakukan kerja-kerja yang bersangkut paut dengan masjid, dan mereka adalah orang yang paling layak dan paling mampu daripada yang lain untuk melakukannya. Kemudian dinyatakan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam, menyatakan pernyataan Syekh Siddiq Hasan di dalam tafsir ayat ataupun firman Allah Ta'ala, fala yaqrabul masjidal haram, maka janganlah mereka mendekati Masjid Al-Haram. Masjid Al-Haram ini ialah Mekah. Dia menyatakan di sini yang mana mereka dilarang untuk mendekati adalah sebagai melarang mereka daripada masuk ke tanah haram,
Maknanya fala yaqrabul masjid, jangan mereka mendekati masjid. Maknanya di sini ialah janganlah mereka masuk Masjidil Haram. Dan Masjidil Haram ini adalah semua tanah haram yang ada di tanah haram. Jadi ulama ada berselisih pendapat tentang pahala solat di Masjidil Haram. Sama ada ia hanya di Masjid Haram yang terdapat Ka'bah, ataupun juga pahalanya 100.000 pahala itu termasuk masjid-masjid di sekitarnya. Yang penting masih di dalam tanah haram. Jadi para ulama telah berselisih dan mereka masing-masing ada dalil, dan kesimpulannya pendapat yang menyatakan bahawa masjid-masjid yang di sekitar Masjid Haram yang ada Ka'bah juga kalau solat di situ mendapat pahala 100.000. Yang penting masjid-masjid itu berada di hudud kawasan haram, tanah haram. Cuma memanglah ada memang kelebihan dari segi kalau kita pergi ke masjid haram yang ada Ka'bah, kita boleh melakukan tawaf, kita boleh melihat Ka'bah, dan kita betul-betul berada di tempat di mana Nabi SAW dan para sahabat melakukan ibadat di situ. Baik. Kemudian di sini ulama telah berselisih pendapat tentang orang musyrik yang masuk ke dalam masjid yang bukan masjid haram. Sebab orang-orang kafir tidak boleh masuk ke tanah haram, apalagi masjid haram. Tetapi ini ialah yang bukan masjid haram, ataupun bukan di tanah haram, ataupun bukan di Masjid Al-Haram, yaitu masjid-masjid yang lain lah, seperti di mana-mana sih masjid, termasuk masjid kita nih. Adakah orang musyrik boleh masuk ke dalam masjid? Ulama berselisih pendapat. Maka ahli Madinah berpendapat bahwasanya mereka berpendapat larangan, tegahan semua ataupun yang dikatakan orang musyrik masuk ke dalam semua masjid. Masuk ke dalam semua masjid. Kemudian Al-Imam Asy-Syafi'i menyatakan bahawasanya ayat tersebut adalah umum ke atas semua orang musyrikin, khassatan fil Masjidil Haram, yang mana semua mereka tidak boleh masuk ke Masjidil Haram. Khas saja, artinya hanya Masjidil Haram mereka tidak boleh masuk. Dan mereka tidaklah maknanya tidaklah mengapa ataupun mereka boleh masuk masjid yang lain. Ini pendapat Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Kemudian pendapat Al-Imam Ahmad rahimahullah, dia menyatakan bahwasanya tidak halal siapapun orang kafir masuk ke Masjid Haram Mekah,
Adapun masjid-masjid yang lain, maka tidak perlulah dia masuk. Dan sekiranya dia masuk juga, ialah ada keperluan, ada hajat. Misalnya untuk membina bangunan tersebut dan yang seumpamanya. Jadi para ulama ada berselisih pandangan tentang hukum orang kafir ataupun orang yang musyrik masuk ke dalam masjid secara umum. Jadi kalau kita lihat di tempat kita ini banyak ramai pelancong. Selalunya mereka, tumpuan mereka ke masjid-masjid masuk. Jadi mungkin pihak berwajib tidak menghalang mereka untuk masuk, karena mereka mengambil pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Namun perlu diperhatikan tentang gerak-geri mereka ketika masuk masjid. Tetapi pendapat ulama-ulama yang lain menyatakan tidak boleh kecuali ada hajat, ada keperluan. Jadi itulah kenyataan yang berlaku. Maka kita perlulah mengambil pandangan yang lebih kuat, yang rajih, demi untuk menjaga kemaslahatan agama kita. Kemudian kita teruskan hadis seterusnya di dalam bab ini. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Umar radhiyallahu anhu marra bi Hassan yunshidu fil masjid falahaza ilaihi faqal qad kuntu unshidu fi wa fihi man huwa khairum minka, muttafaqun alaih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Umar radhiyallahu anhu pernah berlalu di hadapan Hassan. Hassan ini ialah Hassan bin Thabit Al-Ansari Al-Khazraji, seorang penyair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syair, penyair. Jadi Umar radhiyallahu anhu pernah berlalu di hadapan Hasan yang ketika itu dia sedang bernasyid, yunsyid, bernasyid di dalam masjid. Falahaza ilaihi, lalu Umar pun memandang sinis, artinya memandang yang menunjukkan pandangannya kepada Hasan itu berarti dia tidak setuju dan dia mengingkari apa yang dilakukan oleh Hasan yang bernasyid di dalam masjid ketika itu. Faqal, lalu Al-Hasan bin Thabit Al-Ansari Al-Khazraji radhiyallahu anhu menyatakan kepadanya, qad kuntu unshidu fi wa fihi man huwa khairu minka. Aku telah bernasyid dalam masjid ini dan ketika itu ada orang yang lebih baik daripadamu, yaitu ketika itu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana ketika itu kata Hasan, aku bernasyid di dalam masjid dan ketika itu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ma yu'khazu minal hadis, apa yang boleh kita ambil dalam hadis ini? Ada terdapat di dalam Sahih Al-Bukhari bahwa Hassan bin Thabit dia bernasyid di dalam masjid menjawab
apa yang diperkatakan oleh orang-orang musyrikin tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu bahwa orang-orang musyrikin ini senantiasa menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam, senantiasa merendah-rendahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Hasan pun menjawab, tapi dia menjawab dengan bernasyid, sebab dia adalah pakar syair, penyair Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Umar radhiyallahu anhu memandang kepadanya dengan pandangan yang sinis. Kemudian dia pun menjawab, kuntu unshidu fi wa fihi man huwa khairum min. Dia menyatakanlah kepada Umar, aku bernasyid di dalam masjid ini, dan ketika itu ada orang yang lebih baik daripadamu, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada riwayat pula di dalam riwayat At-Tirmizi, Abu Daud, dari hadis Amr bin Shu'aib daripada ayahnya, daripada datuknya, menyatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang bernasyid di dalam masjid. Dan At-Tirmizi menyatakan hadisun hasan, hadisnya adalah hasan. Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam menyatakan para ulama telah menggabungkan dua hadis ini. Para ulama telah menggabungkan dua hadis ini, yaitu hadis yang pertama boleh bernasyid di dalam masjid, dan hadis yang kedua melarang untuk bernasyid di dalam masjid. Jadi para ulama ini metode mereka apabila menghadapi hadis-hadis seperti ini yang berlawanan, mereka pertama sekali mereka berusaha untuk menerima semua hadis ini dengan syarat hadis-hadis itu semuanya sahih. Berbeza kalau hadis yang satu sahih, yang satu tidak sahih, maka mereka ambillah yang sahih. Tapi apabila dua hadis itu berkedudukan sahih, maka mereka berusaha untuk menerima ke semua hadis itu, dan sekiranya mereka tidak mampu, barulah mereka itu mentarjihkan, mengambil satu hadis yang paling kuat yang mereka pelajari, dan mereka menolak hadis yang bertentangan dengan hadis yang mereka tarjihkan. Dalam hadis ini para ulama mengumpulkan dua hadis ini, yang mana tegahan yang dimaksudkan, tegahan bernasyid di dalam masjid, ialah yang mana di dalam nasyid itu mengandungi syair-syair tentang pujian-pujian kepada orang-orang tertentu, ataupun sesuatu yang memuliakan, merindui, dan yang seumpamanya berupa perkara-perkara yang batil, maka itu yang dilarang. Adapun menyatakan nasyid-nasyid yang menyatakan tentang agama Allah, membantah kebatilan, dan menyusun kata-kata hikmah, peringatan-peringatan yang mempunyai maksud yang sahih, maka ia tidaklah dihalang, tidaklah diharamkan. Dan dinyatakan
Di dalam syarah Syekh menyatakan juga bahawasanya perkara yang mesti diperhatikan bahawa tidaklah boleh mengganggu orang-orang yang solat, orang-orang yang berzikir, orang-orang yang membaca kitab Allah, yakni Al-Quran. Tidak boleh mengganggu mereka. Dan perlu kita ketahui bahwasanya asal dibinanya masjid itu yang utama sekali untuk mengerjakan solat, kemudian untuk mengingati Allah. Jadi itu adalah tujuan masjid itu dibuat, dibina adalah untuk solat di dalamnya, dan untuk seseorang itu mengingati Allah, berzikir, dan juga termasuk membaca Al-Quran, mempelajari ayat-ayat Al-Quran, juga termasuk mempelajari perkara-perkara agama, yang semuanya itu adalah tujuan utama masjid itu dibina. Jadi kalau ada hal-hal yang mengganggu, yang membuat bising, yang mengganggu, ataupun di sana ada suasana yang hiruk pikuk ataupun yang bising, yang tentulah mengganggu orang yang sedang beribadat di situ, maka itu adalah sesuatu yang tidak patut dilakukan. Baik, kita beralih kepada hadis berikutnya ataupun hadis seterusnya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sami'a rajulan yanshudu dhalatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alaik fa innal masajida lam tubna lihaza, rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, man sami'a rajulan yanshudu dhalatan fil masjid falyaqul la raddaha Allahu alaik fa innal masajida lam tubna lihaza. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mendengar seorang lelaki yanshudu dhalatan fil masjid, maknanya di sini ialah dia seorang lelaki ini menyeru, memanggil haiwannya yang hilang di dalam masjid. Maka hendaklah dia berkata kepada orang itu, la raddaha Allahu alaik, Allah tidak mengembalikannya kepadamu. Yang kau bising-bising, yang kau serukan haiwan yang hilang di dalam masjid, maka jawablah, Allah tidak akan mengembalikannya kepadamu. Fa innal masajid lam tubna lihaza, kerana sesungguhnya masjid tidak dibina untuk tujuan itu. Seperti mana dinyatakan oleh Syekh di sini, bahwasanya menukilkan Al-Imam Ibnu Katsir menyatakan bahwasanya masjid adalah tempat yang paling disukai oleh Allah di muka bumi ini. Ia merupakan rumah-rumah Allah yang mana di dalamnya hamba-hambanya beribadah. Allah menyatakan dalam surah An-Nur ayat 36, fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi ismuh. Di masjid-masjid diizinkan oleh Allah untuk diangkat dan disebutkan namanya di dalam masjid. Maknanya hendaklah di dalam masjid ini hanya disebut perkara-perkara yang baik, terutama membaca Al-Quran,
solat, dan tidaklah layak dan patut memperkatakan tentang perkataan-perkataan yang sia-sia dan tidak keluar daripada tujuan asal masjid itu dibina. Jadi perlu kita mengetahui bahwasanya tujuan utama masjid ini dibina adalah untuk kita beribadat kepada Allah, bukan urusan-urusan yang lain. Jadi dinyatakan oleh Syekh bahwasanya hukum ini adalah umum, sama ada seruan-seruan itu ditujukan kepada haiwan ataupun benda-benda ataupun barang-barang tertentu, ataupun yang lain. Dalam hadis ini secara zahirnya menyatakan tentang haram, tidak boleh menyeru, memanggil-manggil haiwan yang hilang di dalam masjid, dan wajib mendoakan kepada orang yang melakukan tersebut, hendaklah dikatakan kepadanya la raddahallahu alaik, mudah-mudahan Allah tidak mengembalikan ia kepadamu. Ini menunjukkan bahwa perkara itu tidaklah dibenarkan. Dan hadis ini sekiranya ia melakukannya di luar masjid, maka ia tidaklah haram, kerana ia bukanlah di dalam masjid. Masalahnya dia teriak-teriak ataupun bising-bising untuk mencari haiwannya itu di dalam masjid, ataupun barangnya, ataupun yang seumpamanya di dalam masjid. Kalaulah ia dilakukan di luar masjid, maka tidaklah menjadi perkara yang haram. Kemudian ada riwayat di dalam riwayat At-Tabrani, Ibnu Majah daripada hadis Wa'ilah, bahawa Nabi SAW pernah bersabda, jannibu masajidakum majaninikum wasibyanikum warafi aswatikum. Namun hadis ini tidak ada asalnya. Ibnu Hajar menyatakan dia mempunyai turuk dan sanad-sanad semuanya lemah. Hadis ini bermaksud, hendaklah kamu menjauhi masjid-masjid kamu daripada orang-orang yang gila di kalangan kamu, kanak-kanak, dan meninggikan suara. Artinya janganlah kamu meninggikan suara di dalam masjid kamu. Tetapi hadis ini tidak sahih, sebab ada di situ sibyanakum, maknanya anak-anak ini sebenarnya tidaklah salah dibawa ke masjid, asalkan ia perlu bimbingan dari terutama orang tuanya. Baik, kita beralih lagi ke satu hadis lagi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza ra'aitum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu lahu la arbahallahu tijarataka." Rawahu Nasa'i wa Tirmizi wa hassanahu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza ra'aitum man yabi'u aw yabta'u fil masjid." Apabila kamu melihat orang yang berjual beli di dalam masjid, maka hendaklah kamu mengatakan kepadanya, la arbahallahu tijaratak. Allah tidak memberikan keuntungan dengan perniagaanmu itu. Artinya yang dilakukan di dalam masjid, di dalam masjid. Makanya di dalam hadis ini, seperti mana yang disyarahkan oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam, haram berjual beli di dalam masjid. Berjual beli di dalam masjid. Cuma apabila berlaku akad jual beli di dalam masjid, sama ada akad itu sah ataupun tidak. Jadi ada perbezaan ulama di dalam masalah itu. Tetapi yang pastinya adalah tidak boleh berjual beli di dalam masjid.
apabila mereka berjual beli juga di dalam masjid, mereka sudah mendapat dosa. Tapi masalahnya, adakah jual beli mereka itu sah ataupun tidak? Jadi ulama berselisih pandangan tentang perkara itu. Al-Imam Asy-Syafi'i dan ramai di kalangan ulama menyatakan bahawa akad jual beli mereka itu sah, cuma mereka melakukan perkara yang haram. Al-Imam Ahmad menyatakan haram, tidak sah. Jadi ini di kalangan maknanya ialah adakah sah jual beli di dalam masjid? Ada mengatakan bahawa tidak sah. Sebab hadis ini secara tegas menyatakan, kalau ada orang yang kamu lihat berjual beli di dalam masjid, maka hendaklah kamu katakan kepadanya, Allah tidak akan memberi keuntungan pada perniagaan kamu di dalam masjid ini. Berarti bahawa tidak sah. Ada yang menyatakan walaupun diharamkan, tetapi dari sudut sahnya jual beli, maka mereka menyatakan sah. Jual beli itu maknanya walaupun perbuatan mereka di dalam masjid itu adalah perkara yang haram. Dan juga dalam hadis ini juga seperti mana yang dinyatakan oleh Syekh, menyatakan bahawa masjid-masjid adalah dibina untuk mentaati Allah dan beribadah. Maka wajib untuk menjauhi hal-hal duniawi. Seperti mana yang dinyatakan oleh Al-Imam Al-Qurtubi. Dan di antara perkara yang perlu dipelihara untuk memelihara masjid ini, di antaranya ialah untuk memelihara ataupun menjaga masjid dan menghindarkan daripada bau-bau yang busuk, menghindarkan ucapan-ucapan dan perbuatan-perbuatan yang buruk. Yang demikian itu ialah untuk mengagungkan rumah Allah. Dan inilah makna firman Allah, firman Allah di dalam surah An-Nur ayat 36, fi buyutin azinallah, di dalam rumah-rumah Allah, Allah izinkan anturfa diangkat. Maknanya ialah untuk dijaga dan dilakukan perkara-perkara. Tujuan masjid itu dibina ialah untuk mengingati Allah, untuk solat, dan termasuk juga untuk mempelajari ilmu-ilmu agama. Dan juga dalam masjid itu dijaga dari kotoran-kotoran dan juga najis-najis. Seperti mana hadis yang kita nyatakan sebelum ini, bahwasanya Rasulullah SAW memerintahkan agar membina masjid ini di suatu kawasan, dan hendaklah ia dibersihkan dan diberi wangi-wangian. Baik, jadi untuk ini yang dapat kita pelajari hadis-hadis di dalam babul masajid. InsyaAllah kita akan sambung hadis-hadis berikutnya di dalam bab al-masajid ini pada minggu hadapan dengan izin Allah. Untuk ini yang kita dapat sampaikan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun.